Muoz-doic janx hnamv, yie mbuo gengh janx hneiv duqv mbuo muoz-doic yiem leiz zingh gorngv mienh waac Đài Phát thanh Truyền hình Lô Giang, mbuo muoz-doic jiex mbuo jienv mangc leiz zingh oc. Muoz-doic aac, yiem leiz zingh ih hnoi mbaeqv yie mbuo gorngv nzanc goux mangc yangh ngongh wuonh laanh. Yie mbaeqv mbuo muoz-doic jauv yie bungx hmien gorx Deix I Fouc gorngv gouv nzanc goux mangc yangh ngongh wuonh laanh hnangv haaix nor. Daaih buonc leiz zingh mbuo muoz-doic jiex mbuo jienv mangc phóng sự ganh nqaang. Nopv sai mbaeqv yietc siec deix hnangv gengh jien jomc kouv yiem Sapa Nquin. Yiem naaiv deix ih jiex hnyangx, cấp ủy chính quyền địa phương zungv juangc zunv goiv tiuv goux juangc ndiangx goux mangc siang-kuv bun mienh maanh daaih phát triển kinh tế, borh hangh siou nyiemc, goiv tiuv mienh maanh nyei seix zaangc ganh hungh, jaiv ngorc jaiv jomc baengh orn. Yiem 2018 hnyangx, chính quyền địa phương yiem Nopv Sai Sie zungv dorh dự án goux mangc yangh ngongh wuonh laanh bieqc laangz zaangc daaih goiv tiuv mienh maanh nyei seix zaangc. Da'yietv maiv yiem Nopv Nyuh Laangz, Nopv Ngenv Laangz, yiem Nopv Sai Sie zoux duqv baeqc biouv dự án goux mangc yangh ngongh wuonh laanh tengx bun gorngv huov mienh jaiv ngorc jaiv jomc, jauv haih jaiv duqv jomc. Naaiv mbaeqv Deix I Fouc nor huov mienh nyei yietc bang yangh ngongh wuonh laanh yiem Nopv Nyuh Laangz, Nopv Sai Sie. Ndaangc hinv bieqc zoux naaiv dự án mbaeqv gorx fouc zungv goux mangc ih jiex dauh yangh ngongh, mv gunv bungx cuotv ga'nyiec mbaeqv phát triển daaih. Goux mangc yangh ngongh da'yietv mbaeqv longc daaih tor laih lorz haaix, mv dorh mingh maaic daaih longc jin. Mv gunv dangv hinv bieqc dự án goux mangc yangh ngongh wuonh laanh, ganh nqaang hitv zunh fien bun mienh maanh hiuv duqv cing nzuonx goiv tiuv gaeqv goux mangc mbaeqv gorx fouc zungv đăng ký tim i dauh yangh ngongh. Funx taux ih zanc gorx Deix I Fouc naaiv huov mienh maaih taux duqv dauh yangh ngongh. Yietc hnyangx zungv haih maaic duqv yietc taux i dauh yangh ngongh. Ganh nqaang naaiv mbuo muoz-doic jienv mangc yie mbuo jauv gorx Deix I Fouc gorngv waac nzanc hinv gorx bieqc zoux naaiv dự án naaiv hnangv haaix. Muoz-doic janx hnamv, naaiv yie zingh dorng maaih hmien yiem gorx Deix I Fouc yiem Nopv Nyuh Laangz, Nopv Sai Sie, Sapa Nquin nyei dorngx goux mangc yangh ngongh wuonh laanh. Naaiv mbuo muoz-doic jauv yie jauv gorx Deix I Fouc gorngv waac nzanc goux mangc yangh ngongh wuonh laanh hnangv haaix nor. Gorx Fouc aac, gorx giới thiệu bun baav liemh muoz-doic hiuv duqv cing nzanc gorx nyei buonv-sin hnangv haaix nor. Yie Deix I Fouc, yie yiem Nopv Nyuh. Yie sinh năm 1970. Mbuo mienh waac gaengh futv nyei wuov. Ih zanc naaiv zoux haaix nyungc zungv haih korx, haaix nyungc yangh ngongh haih daaih gauh benx, phát triển kinh tế haih daaih gauh yungh hec. Gorx nyuoz, gorx naaiv hitv naaiv gorx goux bieqc goux mangc naaiv dự án yangh ngongh wuonh laanh naaiv mbaeqv dangv duqv ba'jiex lauh aqv? 3 hnyangx daaih faaux 6 hnyangx, duqv biaa juqv dauh, nhưng mà maaih i dauh mingh cuotv ciangv mingh lorz mv buatc. Gorx nyuoz, naaiv dự án naaiv mbuo naaiv Iu-Mienh yietc gau naaiv mbuo yungz hnangv mbuo bungx truyền thống yietc mbuo wuonh, mbuo bungx ngongh yangh ngongh haic, mbuo zungv bungx cuotv ga'nyiec ciangv la'haic. Mbaeqv ih zanc mbuo bieqc goux mangc naaiv dự án naaiv mbaeqv nyei dongh haaix daaih mbaeqv gorx youc gorx sienx bieqc naaiv dự án daaih gorx jauv jienv goux mangc yangh ngongh wuonh laanh hnangv naaiv. Yie hnangv daaih duqv buo biei hnyangx daaih, daaih gauh sienx deix ninh mbuo chính phủ, buatc ninh mbuo gorngv heuc mbuo mienh dorn haaix dauh yungz duqv ngongh yungz duqv maaz ziouc wuonx jienv nor, uix ninh gauh ndatc mbauh ninh mv zuqc zetv nzoih laaix yaac mv zuqc ndortv haaix dorngx, ninh duqv yietc dauh duqv yietc dauh, duqv 100 phần trăm ninh mv sai nyieqc. Gorx nyuoz, naaiv hitv mbuo naaiv Iu-Mienh naaiv mbaeqv mbuo goux mangc hnangv naaiv, mbaeqv fih ndaangc mbuo goux mangc laaix teu mbuo guv bungx ciangv ih zanc mbuo wuonh naaiv gu'nyuoz laanh njoh naaiv mbaeqv dangv hitv gorx bieqc jiex jienv goux mangc naaiv dự án wuonh yangh ngongh, yangh ngongh wuonh gu'nyuoz laanh ngongh laanh naaiv mbaeqv gorx haiz maaih haaix buonc kouv nyei? Maaih camv diuc kouv nhưng mà kouv haiz zoux duqv. Ga'miev mv deix camv naaiv ninh juangv aqv, mv nangc maaih miev mbuo mingh lorz korx deix dien, zuqc youz siou mbiauh liouh jienv nqaauv nor lorh uix, biauh jienv nzauv wuom nor uix. Gorx nyuoz, naaiv mbuo naaiv goux mangc yangh ngongh naaiv mbaeqv hnangv doic yietc gau nyei gaeqv truyền thống jauv ih zanc naaiv mbuo youc yietc gau mbuo bungx ciangv mbaeqv ih zanc mbuo wuonh yangh ngongh laanh naaiv mbaeqv nyei gorx haiz maaih haaix diuc ganh chênh lệch nyei hnangv so với fih ndaangc mbuo goux mangc jauv ih zanc naaiv? Ih zanc nyungc haaix daaih gauh thuận lợi mbuo buonv sin, mbuo wuonx duqv ngongh ninh mv maaih daic juangv yaac mv maaih trộm cắp, duqv yungz duqv mbu'ziex duqv mbu'ziex, maaih mbuo thuận lợi duqv nqaiv daaih zuangx guaav domh. Mbuo aengx mbuo thuận lợi duqv nqaiv daaih zuangx guaav domh naaiv, zuangx haaix nyungc haaix nyungc, daaih mbuo zuangx yaang duqv daaih. Gorx nyuoz, naaiv hitv gorx bieqc zoux naaiv dự án wuonh yangh ngongh naaiv mbuo goux mangc hnangv naaiv mbaeqv gorx mbuo naaiv dự án naaiv mbuo borng tengx hnangv haaix nor? Ninh borng tengx duqv mbuo mv zuqc jauv zaeqv. Naaiv nyungc yie daaih mv maaih nyaanh maaiz, ninh mbuo nyaanh nuoqv bun daaih, cuotv deix nyaanh bun ninh mbuo, yie aengx cuotv bun ninh mbuo, yie dorh buo ziux bun ninh gu'nyuoz laangz. Yie se daaih yungz daaih zanc fatv zuotc duqv biaa juqv dorh. Naaiv yie ngongh duqv ciangv nzengc, lorz mv buatc nzoih, i buo dauh yie ngongh caux dauh sung ngongh dorn naaiv ga'lorqc. Gorx nyuoz naaiv hitv naaiv gorx mbuo bieqc đăng ký bieqc naaiv dự án zoux hnangv naaiv mbe gorx haiz maaih haiz điều kiện maaih buonv leiz hnangv mbuo goux mangc yangh ngongh wuonc laanh hnangv naaiv. Se daaih haiz yie ganh hnyouv hnamv daaih nyungc daaih daaih, mbuox jienv laanh nor gaav miev uix daaih gauh benx. Wuov bungx cuotv hnangv dorngx nor daaih mbuo yaac haiz mv duqv kungx mingh lorz. Mingh njiec hnoi gaav i nzunc miev liuz ndorm mingh zoux gong hitv deix liuz aanx gaav nzunc miev. Liuz hitv aanx mingh zoux gong hitv mangc nzuonx gaav nzunc miev nzuonx daaih uix jienv, jaang nqaatv ndamv deix wuom uix. Mv maaih baeqc zingh, yietc hnyangx ndiev saax faaux ndau gauh mbuo diem nzunc. Ninh phát triển gauh hơn fih ndaangc, fih ndaangc wuov nyungc bungx huaav zorng haaix ndau mbuo dangh butv baengc zingh naaic, dangh janx-zaqc nimc luoh deix mbuo mangc mv buatc, mbuox jienv naaiv ninh daaih hnoi kouv deix dien mbuo gaav miev hnangv. Gorx nyuoz naaiv ih zanc naaiv gorx đăng ký bieqc naaiv dự án mbe zungv siou yangh ngongh ninh zungv phát triển longc, maaih siou nyiemc zungv gauh ổn định doic fih ndaangc. Mbe hnangv dauh buonc gorx bieqc zoux naaiv dự án mbe gorx haiz hnangv nor? Yie coqv bieqc naaiv zoux naaiv dự án nyungc se haiz youh haic aqv. Mv baac ninh phát triển kinh tế njien-youh, ninh tei duqv mbuo nyei gong-bou camv hnangv fih ndaangc wuov mangc ngongh, bungx huaav zorng ndorm mingh hnoi baav mv duqv gong nyungc lorz ngongh kouv. Zanc mbuo yungz naaiv nyungc haiz kouv deix hnangv, mbuo duqv ngongh yiem zunv ga'lenh, biauv hmuangv doic lomh nzoih mingh, yietc dorh mingh gaav nzunc miev, nzunc daaih uix ngongh. Ninh gauh duqv mbaac ndaapc, mv zeiz bungx huaav naah, mbuo naah nyungc. Dangh horc mv horc janx-zaqc nimc aqv, dangh horc mv horc bieqc mienh hun nyei ga'naaiv, mingh zuqc jauv kouv aqv. Ih zanc naaiv mv baac haih thuận lợi duqv taaih camv aqv. Mbuo mv zuqc jauv zaeqv mienh, yaac mv zuqc nzauh heix janx-zaqc nimc. Gorx naaiv hitv naaiv mbuo goux mangc naaiv yangh ngongh wuonc naaiv mbe ninh phát triển gauh longc, ninh hlo gauh siepv hitv mbuo bun siou nyiemc gauh ổn định, naaiv bun mbuo jaiv duqv ngorc jaiv duqv jomc. Mbe naaiv hitv mbuo goux taux naaiv mbe ninh gauh maaih buonc leiz oc. Mbuo dorh jien hnamv goux mangc yangh ngongh wuonc laanh mbe yietc hungh mingh siang duqv aqv nzungh bieqc naaiv laangz zaangc. Dauh buonc mbe zuqc duqv camv hmuangv mienh bieqc jiex jienv goux mangc daaih phát triển jaiv ngorc jaiv jomc. Zipv gan leiz zingh mbuo muoz-doic jiex mbuo zipv mangc phóng sự ganh nqaang oc. Goux mangc yangh ngongh wuonc laanh maaih camv diuh buonc leiz jaax phát triển gauh siemv doic gaeqv truyền thống. Da'yietv mbaeqv doic deix hlang deix go hnangv ih zanc mienh maanh hiuv duqv juangc ndiangx fai cemv gu'nyuoz mbiauh, ndau lingh lo haaix yietc hnyangx zoux i buo caam, zoux ga'maeqc mbiauh lai lo haaix, ndau hun lo haaix juangc gu'nyuoz ndiangx nyanc biouv, ndau zorng mbaeqv juangc ndiangx. Weic hnangv naaic mbaeqv gorqv buonc dorngx daaih goux mangc zungv zoux njiec. Yietc jiex goux mangc yangh ngongh wuonc laanh mbaeqv kungx liouh yietc buonc ndau juangc ga'maeqc ndiangx-ndoih daaih juangc gorx-nqoi, gaanv miev daaih bun yangh ngongh nyanc lungh hnyangx. Mienh naaic nyei naaiv zunv longc maeqc normh, mbiauh nqaauv lo haaix zoux ga'naaiv nyanc bun ngongh jauv yangh ngongh. Da'yietv mbaeqv buonc jiem saanv baengc mbungh zorng juangv yiem caamh dong baan. Beiv lienh zungv gauh longc doic gaeqv goux mangc hnangv fih ndaangc. Weic yangh ngongh hlo siemv, yangh ngongh zungv yungz dorn gauh maac, mienh goux mangc zungv maaih yangh ngongh daaih maaic. Benx biouv kinh tế dangv goux mangc yangh ngongh maaic mbaeqv mengh doic gorx-foux naaiv huov mienh doic buo dauh yangh ngongh maac. Haaix hnyangx zungv yungz duqv buo dauh yangh ngongh dorn, goux mangc i hnyangx mbaeqv benx duqv maaic. Bengh bun yietc dauh yangh ngongh maaic duqv doic jaax 15 ziuc nyaanh. Yiem naaiv mbaeqv hnangv maaih yangh ngongh buonv lo haaix mbaeqv zungv duqv juqv taux 10 ziuc nyaanh. Guv hnangv naaic mbaeqv tengx bun mienh maanh goux mangc maaih zinh jauv maaih siou nyiemc zungv gauh hlang. Maaic duqv jauv hnangv taux ih zanc mbaeqv maaih biaa taux juqv dauh. Yiem naaic maaih buo dauh yangh ngongh maac mbaeqv yungz dorn bieqc ganh nqaang hnyangx. Gorx daaih i fouc naaiv huov mienh lorz yietc huov mienh jomc yiem nyungc laangz. Weic maaih naaiv dự án goux mangc yangh ngongh wuonc laanh gorx mbuo naaiv huov mienh zungv goiv tiuv seix zaangc. Dự án borng tengx yangh ngongh buonv jauv gorx-nqoi daaih fu-sux goux mangc yangh ngongh wuonc laanh. Dangv naaic gorx nyei yangh ngongh zungv gunv zoux gunv camv faaux. Muoz-doic aac, mbuo goux mangc yangh ngongh wuonc naaiv yangh ngongh laanh hnangv naaiv mbaeqv zuqc siou duqv benx biouv kinh tế hlang nyei. Mv gunv kỹ thuật jauv gaeqv goux mangc hnangv haaix nor, naaiv hitv mbuo muoz-doic aengx zipv jauv yie jauv gorx Dần i Phou gorngv waac nzuonx mbuo gaeqv cầu mạng kỹ thuật hnangv haaix nor. Gorx Phou aac, naaiv gorx gorngv nzuonx mbuo ba'lieqv muoz-doic hiuv duqv cing nzuonx mbuo naaiv himv mbuo cầu mạng naaiv yangh ngongh wuonc gu'nyuoz laanh, aengx jauv yietc gau mbuo bungx mbaeqv ninh, ninh maaih haiz gaeqv kỹ thuật, yêu cầu kỹ thuật hnangv haaix nor daaih mbuo cầu mạng bun ninh longx. Haiz yungh hec ngongh nyungc daaih wuonc jienv uix aqv. Siou ziangx mbiauh se zorqv deix mbiauh, siou deix mbiauh nqaatv daaih uix. Nzauc nzauc ndui jienv naaiv gu'nguaaic, zaqc yie daaih ndui jienv naaiv gu'nguaaic, ngongh uix juangv nor zorqv njiec daaih uix. Se gorngv yuoqv lorh mingh jorm deix mingh gapv miev, mbuo ganh mienh gapv miev daaih uix. Haiz rất là thuận lợi bun biauv hmuangv doic. Ninh xóa đói giảm nghèo bun biauv hmuangv doic zungv haiz thuận lợi camv aqv. Gorx nyungc naaiv gorx cầu mạng zungv duqv camv hnyangx nyei. Mbaeqv naaiv mbuo oix cầu mạng longx mbaeqv mbuo zuqc genv duqv ninh buonv hnangv haaix nor, mbaeqv gorx genv ninh buonv hnangv haaix nor daaih mbuo cầu mạng bun ninh phát triển gauh longx. Naaic nyungc mbuo ziouc maaih kinh nghiệm mbuo ganh genv, mbuo mangc wuov bang mangc baac haaix dauh benx zoux buonv nyei mbuo mangc cuotv naaiv. Mbuo zuqc ganh taux hnangv dorngx genv mangc jienv wuov ngongh buonv nor mangc ninh mv nangc, lang ngongh ga'sie mv duqv haang, ga'sie domh domh nor nyungc maiv zeiz daaih zoux buonv nor. Hnangv se gorngv ga'sie haang, ga'sie ndaauv yaac jiex jiex nor ga'naaiv ngongh nyei ninh mv nangc haih njiec dorn. Gorx Phou aac, nyungc fih ndaangc mbuo cầu mạng yangh ngongh mbuo bungx cuotv aengx jauv doic mbuo naaiv mbuo cầu mạng yangh ngongh mbuo wuonc naaiv laanh mbaeqv gorx haiz ganh nyungc hnangv nor. Haiz ganh nyungc camv nyei, yungh hec camv nyei maah. Fih ndaangc wuov nyungc yaac bungx cuotv ziangv kouv haic, cuotv ndau dangh gitv mbuonx, ndau daic dorh gorngv mbuo nyei, ndau daic dorh gorngv mbuo nyei, baav lienh daic mbuo nyei ngongh zaah maah. Ih zanc nyungc nyei wuonx jienv daaih yietc hnyangx njiec dauh guv daaih hlo nzengc, i hnyangx i dauh taux hnyangx dauh hnyangx mingh guv daaih hlo nzoih. Juqv sieqv hnyangx mbuo duqv biaa juqv dauh daaih hnangv naaiv daaih xóa đói giảm nghèo bun biauv hmuangv doic nzengc, juiv lomh nzoih zungv huaan hiv mbuo yungz yangh ngongh ih zanc. Gorx, hnangv naaic nyungc mbuo zungv haiz maaih buonv leiz nyei. Guonv naaiv yietv bieqc camv domh haac mbaeqv ninh juangv hec mbaeqv mbuo maaih haaix naaiv kế hoạch chỉnh lorz daaih mbuo mbungh zorng juangv la'haic bun naaiv yangh ngongh, mbuo dự trữ ga'naaiv nyanc la'haic bun naaiv yangh ngongh hnangv nor. Hnoi mbuo zungv liouh jienv deix nyei ga'maeqc normh gaeqv maeqc normh zungv zaangh nyei mbuoqc biauh jienv miev, biauh jienv nzauv an jienv biauv liuz jienv uix dongh haac uix yangh ngongh. Uix liuz ga'maeqc normh nyei mbuo zuqc aengx uix nqaauv. Cuotv hnyangx maaih miev lunc nyei mbuo gapv miev uix. Nyei mbuo daaih mv bungx liuz wuonx jienv naaiv. Nyei mbuo dongh haac juangv nyei mbuo aengx zorqv mbaangc mbaeqc duqv lui guinh mi'aqv. Juangv cong nyei mbuo aengx zorqv nyei buang ndipc nzengc zungv mv bun ninh cuotv yietc dangh. Gorx nyungc hnangv naaiv mbuo phát triển naaiv zungv maaih buonv leiz nyei. Mbaeqv hnangv naaic mbaeqv gorx hnangv mbuo naaiv phát triển mbaeqv yangh ngongh naaiv ninh hlo siepv nyei mbaeqv hnangv gorx nzuonx mbuo maaic mbuo cầu mạng naaiv camv naaiv gorx nzauh heix nzuonx mbuo thị trường mbuo maaic cuotv nyei. Maaic cuotv maah, mbuo yietc fim yungz daaih zoux kinh tế daaih maaic, yietc hnyangx baac haaix dauh benx duqv maaic, mbuo yietc maaic dauh fai i dauh, maaic mbuo daix nyanc hnangv deix. Yungh hec nyei, da'faanh maaih maaic, yietc hnyangx maaic i buo dauh zungv daaih hec maaic, mbuo maaih mienh longc. Gorx nyungc mbuo cầu mạng naaiv zungv phát triển siepv, aengx jauv mbuo zungv maaih gaeqv daaih mbuo mbungh zorng la'haic hnangv naaic nyungc yiem camv zipv ganh fai yiem hnyangx zipv ganh mbaeqv gorx maaih gorx aengx cimv cầu mạng tim faaux camv nyei aengx maaiz yangh ngongh dorn la'haic fiev nzuonx daaih cầu mạng nyei. Ih nziex ih hnyangx nyungc buatc ninh phát triển ndongc naaiv nziex hnyangx baav nziex nzengc mingh lorz, lorz daaih yungz tim camv aqv naaiv nziex. Haiz yungz haiz yungh hec, fu'jueiv haaix dauh zuqc oix yungz, nziex aengx maaiz buonv yungz. Gorx nyungc zungv dorh zingh duqv gorx Guangc Gong Guangc Qaqv daaih jaa yie mbuo gorngv leiz zingh Iu-Mienh waac ih hnoi oc. Mbuo naaiv leiz zingh naaiv ih hnoi naaiv yie mbuo zungv zuqc gorx mbuo ziangh huov mienh zungv heng fuqv njien-youh zoux nyanc duqv bung zuoqc oc. Dorh zingh nyei ndau muoc mbuo. Muoz-doic zien hnamv, cầu mạng yangh ngongh wuonc laanh mbaeqv yietc hungh mingh siang zoux duqv benx biouv naaiv mbaeqv yietc hungh duqv đánh giá jaiv ngorc jaiv jomc bun muoz-doic yiem nopv nyuh laangz nopv sai siec Sapa Win. Muoz-doic aac, leiz zingh gorngv mienh waac đài phát thanh truyền hình Luoqc Saeng taux naaiv mbaeqv liuz aqv. Ba'nor nor taux zuangx muoz-doic liepc fiem maaih mbuo leiz zingh henv buangh muoz-doic bieqc gorngv leiz zingh ganh nqaang. Zien hnamv taux zuangx muoz-doic.